Ladies and gentlemen, respected guests, fans, and fellow human rights defenders, I am Rowan Amul Hassan, a Rohingya poet and a member of archival team of this Ek Khaale project. Thank you for being here today, not just in body but in conscience and compassion. I am here today as a Rohingya, not just a refugee, a number in a statistic, or a nameless face in a cave, but as someone who carries a centuries-old identity, one that has endured dislocation, denial, and deliberate erasure. My journey has brought me to this space and to this exhibition where we attempt to reclaim what history has tried to forget. I had the privilege of working alongside with Mr. Greg Constantine on this project that documents the untold story of the Rohingya, our lives, our memory, and yes, of course, our identity. That regimes try to burn to ashes, yet here we are. During the genocide, many of us lost and are still losing more than home. We lost the document, land title, school certificates, marriage license, evidence of our existence that perish in the flames that engulf our villages. But what was never burnt, never lost, and never silent was the truth who we are today. That's the Rohingya. And so I wrote a poem, The Identity I Uphold. It is not just my poem, it is a collective voice and echo of a displaced people scattered across borders, dreaming of a home that continued to beat within us like a second heart. Myanmar denies my identity, Bangladesh fears the weight of each, and even those who share the soil of Arkan resist acknowledging it. But identity is not granted by power, it is not gifted by government, it is not a favor nor a bargaining chip. Identity is felt in the marrow of your bones, in the scent of the air you remember from childhood, in the silence of the lullabies once sung by grandmother beneath starlit sky. I do not need to remind anyone of the term Rohingya printed on the Scotch document, nor do I need to hold up that photograph I found in the rusty box after years of exile. I do not need to sing our ancient song or point to the ruins of heritage. I carry it all within me. Every wind from the Naf River, every echo from the Mayu Mountain, and every memory rooted in the soil of Arkan whispers to me that I belong. And yet, because of this identity, I am here under a turn in exile, not by choice, but by survival, not in silence, but in resistance. This exhibition is not about art or photography, it's about our memory, it's about the truth, it's about a people who refuse to disappear. So today as you walk through these images, these stories, and these fragments of life, remember that identity can be stripped on paper but never from the soul. It endures, it rises, it upholds us. As there are Burmese audience attending today's exhibition, I would like to recite the Burmese version of my poem, The Identity I Uphold, which was translated by Seyayatin, who is also a member of Ek Khaale in translation team. So let me recite. Rabia Gangzia, nga painting takere nga tauta. Nga painting takere nga tauta. Miamananga nga tauta go nginsande muye music nga piantwaya ma chaulo. Bangladesh ka nga tauta go atiame pure turo painete nga acha ini ma chaulo. Yakhai lu myo ka le nga tauta go ngin fere. Tamai we amwe nidwi mya we ya ma chaulo. Lu myo don thap phyak mu mi taw mi shan ja
ငါကာကွယ်တိမ့်တိမ့်ထားခဲ့ရာစာရွက်စာတွင်းတွေထဲမှာအလောင်းကျွမ်းပဲကြံရစ်ခဲ့တဲ့ရိုဟင်ဂျာဆိုတဲ့ဝါဟာရအကြောင်းကိုလည်းငါပြောမှာမဟုတ်ဘူး။အမိုက်မက်တန်တွေထဲကဖျက်ရှိခံလာရတဲ့ငါတည်ရှိမှုရဲ့တသက်ခံရိုဟင်ဂျာတို့ရဲ့စာမျက်နှာတွေကိုလည်းငါဖော်ပြမှာမဟုတ်ဘူး။ယူရင်းဖြစ်စင်းနေတဲ့ဘိုးဘွားပိုင်တိတ်တာထဲမှာနှစ်တွေကြာပြီးတော့ငါမှမထင်ထွေးလာရတဲ့မျိုးရုပ်စင်ဆက်အလိုက်တဲ့ပုံဟောင်းတွေကိုလည်းငါဖော်ထုတ်ပြမှာမဟုတ်ဘူးအကျိုးအပဲဖုံအောက်ဖုံးခွေခံထားရလေအာရခါမြေပေါ်အခုထိကြမ်းကြမ်းခံချင်းတန်နေတဲ့ငါတို့ရဲ့တမိုင်းဝင်အမွေအနှစ်တွေအကြောင်းကိုလည်းငါမင်းကိုတတိဖော်ဖေးမှာမဟုတ်ဘူးငါဘိုးဘွားဘေဘင်တို့ရဲ့အသက်မွေးမှုနဲ့ဇက်ကြောင်းပြမှုတွေပြမဲ့ရစေတဲ့ရိုးရာတရှင်းတွေကလေးရှောထွေးတွေနှလုံးခိုက်ပွေတေးလင်္ကာတွေလိုရှေးဟောင်းတေးဂီတတွေကိုလည်းငါမဆိုတော့ဘူးရိုဟင်ဂျာတဝက်ဖြစ်ငါမဲ့လက္ခဏာအာရခန်ရဲ့တာနေထိုင်းတာဖြစ်မှုဒီလိုအထောက်အထားများစွာရှိနေတဲ့အကြောင်းငါမင်းကိုအခြေထဲမပြောတော့ဘူးအာရခန်အပေါ်ငါနဲ့ဆိုင်စုံမိတာဟာငါသွေးကြောတဲ့ဘာလို့စိတ်ဝင်စစ်စစ်နေရလဲဒါဟာထွင်လုံးတစ်ခုလို့ထင်နေသလားမိုးပင်ကိုဖျက်သက်လာတဲ့လေတူးရဲ့အရေးအရာကိုငါဘယ်လိုပြင်ထွေးနိုင်မလဲအာရခန်ရဲ့လေဟာငါနဲ့ရင်းနှီးကျွမ်းဝင်သူလို့ငါကိုအဆက်ဖိတ်ခေါ်နေလေအဝေးကငါရဲ့နှဆိုင်တဲ့အတန်ဟာဘာလို့မေယူထောင်တလျှောက်ပဲတင်တဲ့နေပါလေငါကိုအဆက်မပြတ်လွမ်းဆွေးနေပုံမျိုးနဲ့ငါခေါ်လိုက်ရင်ပဲသူထုံးဖြင်ပါရဲ့နက်မြဲလိုင်းတဘိုးတွေကငါနဲ့ပြန်လဲပေါင်းစည်းဖို့စောင့်ဆိုင်နေတယ်လို့ခန်းစားကိုရောက်တဲ့အထိငါနှလုံးသားကိုဘာလို့ရိုက်ခိုင်းနေတာလဲလိုင်းတစ်ခုရှင်းစီတိုင်းဟာငါပြန်လာကိုပွင့်ဟာတောင်းထားနေတယ်လို့ပါပဲနေဆက်ကိုပြတ်ကျော်လာတဲ့လေပြေဟာအာရခန်ရဲ့ရနံကိုတဲဆောင်လာတယ်ငါချူသွင်းလိုက်တဲ့အခါငါခန္ဓာကိုယ်ရှိဆက်တိုင်းဟာအိမ်ပြန်ရှင်းကိုတောင်းထားနေပါရဲ့ဒီအမက်လက္ခဏာကြောင့်ပဲငါဟာဝေးလံတဲ့တနေရာမှာတဲအိမ်တလုံးရဲ့အမိုးအောက်ကိုလုံးနေရပါတော့တယ်အခါတုန်းကငါရှင်းမြင်လို့တဲ့အိမ်တီရှိရာလူမျိုးတုံးတုတ်တီမှုတစ်မြေရဲ့အဝေးတဲ့နေရာမှာThank you so much. I would like to request Mr. Greg Constantine to play the English version of my poem, The Identity I Uphold. I hope we will enjoy the English version too. Thank you so much for coming and for attending this exhibition.